alla, en þeir eru góði gamlir menn flestir þetta. Ég get ekki þegja. Ég hækkaði ekki 300, bara allt of hrættur að hækka of mikið. Þetta var bara 200 sem ég hækkaði. 200? Já. En ópið báða lítið inn sem lífið tæri. Það er síkvitað fyrir Jóna stóri urfinn, hann er á ættir reikinn sem við gerðar. Á, það er ekki á. Það er í, það var ég hitt eitthvað hann til. Á, ég hitt þetta sjá. Þú mannst eitthvað, það er ekki. Nei, var ekki.